Juan Carlos Quer soubo que algo ía mal cando recibiu a chamada da súa filla pequena. Valeria alertouno de que Diana non durmira na casa o 22 de agosto de 2016. Tras chamar a varios coñecidos da moza sen que ninguén soubera do seu paradoiro, o pai viaxou ata Galicia. Hoxe describía a súa filla como unha rapaza obediente e inxenua. Diana nació muy prematura. Pesó apenas un kilo. Estas niñas arrastran durante infancia y parte de la juventud un retraso psicomotriz. Diana no hacía deporte, no era una persona atlética, era una persona absolutamente vulnerable. Yo escenifico la imagen que creo que se ha producido, como si mi hija fuera un cervatillo, indefenso, sin capacidad de defensa, frente a este individuo. O pai da moza madrileña recordou o que viviu a familia dende a nova da súa desaparición ata que apareceu o corpo case 500 días despois. Unha experiencia que os marcou para sempre, especialmente a Valeria Quer. Este señor ha generado cuatro víctimas. No una, cuatro. Le puedo asegurar que el impacto de la desaparición durante 500 días de un ser querido, de una hija, es demoledor. Dejas de trabajar, dejas de vivir, vegetas, te asaltan todos los temores. A descripción de Diana López Pinel do vivido foi semellante. Asegura que tanto ela como Valeria caeron en varias depresións. Nun momento da súa declaración tamén se dirixiu ao chicle. No, era muy frágil. Siempre fue muy frágil, nació muy prematura y siempre fue muy frágil. Lo sabrá su asesino, digo yo. Por favor, señora. La verdad. Conteste las preguntas, por favor. Mire, ¿Verdad, chiquilín? Señora, no vuelva a hacer eso porque va a ser expulsada de la sala. De acuerdo. Por favor. Disculpe. O xuizo continuará mañá coas declaracións de máis testemuñas, entre elas cinco familiares de José Enrique Abuín.